G7+ halo aprezentasaun ba nasaun doadór sira, sosiedade sivíl no estudante sira iha Libéria. Iha loron daruak misaun G7+ nian, sekretariadu halo aprezentasaun ba nasaun doadór sira, sosiedade sivíl no estudante sira iha Libéria, hodi esplika papél G7+ nian iha Monróvia, Libéria. Ohin segundu dia misaun ofisiál G7+ nian mai Monróvia, kapitál Libéria nian. Ami ohin hala'o reuniaun de kortezia ho UN Resident Coordinator, Ajénsias Nasoins Unidas, no mós embaixadores ne'ebé akreditadu mai iha Libéria. Ami ko'alia kona-ba importánsia asisténsia husi país doadór sira, no mós G7+ nia asisténsia ba Libéria, na kualidade hanesan vise-prezidente G7+ nian, no mós membru non-permanent Security Council member. Portantu, ohin ami iha diskusaun ne'ebé produtivu tebetebes, sira husu kona-ba saida mak sira bele halo di'ak liután kontribui, hamutuk ho G7+ ita kontribui ba dezenvolvimentu no trajetória no transformasaun Libéria ninian. I ohin ami mós esplika ba sira kona-ba prezensa sentru atendimentu rápidu, liuliu husi G7+, ne'ebé Fundasaun G7+ fasilita, hodi bele fó presta asisténsia ba Estadu membru sira ne'ebé ke agora daudaun iha hela disputa legál, no mós iha mós negosiasoens ho kompañias multinasionais kona-ba rekursus naturais, jestaun de rekursus naturais. I doadór sira mós ohin apresia tebetebes haree prezensa G7+ nian iha Libéria, tanba hetan apoiu maka'as husi lideransa G7+ nian, komesa husi prezidente, ministru sira hotu, ne'e duni Libéria komprometidu tebetebes atu la'o nafatin ba oin, mantein nafatin pás iha rai-laran, hodi nune'e bele kontinua hala'o misaun ne'e iha nivel rejionál, nivel nasionál, no mós internasionál. Ami mós iha reuniaun ida ho sosiedade sivíl, reprezentante sosiedade sivíl, sira proativu la halimar, sira komplementa inisiativas governu nian, sira sai nu'udar hanesan parseiru ba governu, i neste momentu sira mós hakarak kontribui mós kona-ba pás iha sira-nia fronteira, tanba sira-nia fronteira neste momentu iha hela tensaun, iha agresaun entre Guiné Conakry ho Libéria, portantu, nivel governu, prezidente na'in-tolu Sierra Leone, Guiné Conakry ho Libéria ko'alia hamutuk ona, para atu bele dezeskalasaun, descale, ne'e, situasaun, tensaun ne'ebé ke akontese, i sosiedade sivíl mós fim de semana sira sei desloka ba Guiné Conakry, hodi ko'alia ho sira-nia parseiru sira iha rai ketan ne'ebá. Portantu, ida-ne'e mak inisiativa ohin ami ko'alia kona-ba oinsá mantein nafatin pás iha Libéria, tanba buat ida, mantein pás ne'e la fasil. Nesesita uniaun, nesesita unidade nasionál, nesesita komprensaun, toleránsia i hadomi malu, hodi nune'e ida-ne'e mak mensajen ne'ebé ke ohin ami partilla ba malu hanesan membru G7+ iha Libéria. I ami mós ohin halo aprezentasaun badak ida ba Universidade Libéria, ne'ebé simplesmente hodi introdús lala'ok G7+ nian hanesan organizasaun intergovernamentál, ne'ebé Libéria nu'udar país fundadór ida mós. Entretantu, iha loron datoluk, tuir planu G7+ sei halo vizita kortezia no enkontru ho Prezidente Libéria, Ministru Justisa no mós Ministru Minerál no Enerjia Libéria nian.